Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wa tuqa, amma ba'du. Hadratil mukarramin, para alimil ulama, para habaib, para guru, dan segenap para tokoh masyarakat yang kami muliakan, terkhusus para guru-guru kita yang hadir pada kesempatan malam ini, dan segenap jamaah bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang insyaallah kumpul dan hadir kita malam ini. Mudah-mudahan kumpul kita malam ini semuanya dapat berkah. Kumpul kita bersama para alim ulama dengan para habaib, para dzurriyyah Rasulullah, saya yakin kita bisa kumpul kembali nanti di bawah naungan bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semua kita kelak dapat syafaatul uzma di yaumil qiyamah dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat yang berbahagia, waktu sudah menunjukkan jam 1 kurang 2 jam, udah rada malam, yang enak kita doa langsung makan, setuju? Ngarepin kebuli ya. Malam ini banyak guru-guru kita, para habaib kita. Saya nggak ceramah, ini mah kultum ya, kuliah tunggu makan. Jadi ini nggak ceramah, kita kongko aja. Saya makmuman sama beliau-beliau guru kita, para habaib kita. Masya Allah, bi mohon izin, ini mah bukan ceramah, ini ya akal-akal nyari makan aja. Lu tawa mulu bang. Ini kita ngomong otak-otak nih. Ini bocah banyak depan nih, pasukan bodreksin. Ini bocah pasti ada emak ada bapaknya nih. Ada kan bu? Emak bapak sebab, anak akibat. Ada emak ada bapak, jadilah anak. Itu kalau kata otak. Tapi kalau kata iman enggak begitu. Mana buktinya? Nabi Adam bapaknya enggak ada, emaknya enggak ada, Allah mau jadi Nabi Adam. Benar? Siapa lagi? Nabi Isa bapaknya enggak ada, emaknya ada, Allah mau jadi Nabi Isa. Kenapa Siti Maryam bisa hamil padahal nggak punya suami? Itu mukjizat Allah yang mau. Siti Maryam wanita suci nggak punya suami, bunting. Kenapa? Allah yang mau. Itu mukjizat. Sekarang juga banyak perempuan yang agak mau ngalah kayak Siti Maryam. Bukan di sini, bukan di sini. Sono di luar negeri, luarnya lagi dah. Kenapa? Ukuran otak nggak nerima. Maka malam ini pesan Isra Mi'raj apa? Iman biar mantep, akidah biar kuat. Godaan sekarang beda, zaman tantangannya lain. Iman ini perlu dicas. Iman kita sering naik, sering turun. Yazidu wa yanqus. Iman sering naik, sering turun. Lagi kumpul ngaji begini, iman lagi full. Kenapa? Lagi dicas sama Habib. Bener? Ntar pulang dari sini, wow, laki gajian belum, utang banyak, tagihan banyak, bini marah-marah mulu, anak berantem mulu, bang, ujian iman dicoba. Setelah datang suara dari speaker Masjid Darul Ikhlas subuh, as-salatu khairum minan naum. Iman bapak-bapak sering diuji. Hujan gede, angin kenceng, listrik mati, bini kutangnya deble. Ha, diuji bapak-bapak. Kalau iman mantap, dia lempar selimut, berangkat dia ke Masjid Darul Ikhlas, sholat subuh berjamaah. Kenapa? Karena suara speakernya kenceng. Boleh kencengin aja speakernya, saya yang nyuruh. Kalau speakernya dikecilin, gak enak lah. Coba adzan speakernya dikecilin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu alla ilaha illallah. Speaker kenceng aja kagak bangun subuh, apalagi speaker kecil. Bikin aturan yang bener lah, Bang. Bener lah. Iya, dari zaman jebor sampai sekarang nggak ada aturan. Zaman Pak Harto begitu, bener lah. Baru sekarang speaker suruh kecilin diatur. Bener, Bang. Kadang-kadang enak banget bikin marah orang Islam mulu. Bener, Bu. Ini kalau ceramah lapar emang begini. Kapan aja gua kata iman diuji. Ketika iman mantep, akidah kuat, insya Allah aman. Iman sering banget diuji, godaan, tantangan. Kita mau ibadah berat zaman sekarang. Di rumah udah banyak godaan, TV siang malam nonstop, anak emak maghrib berebut remote, anak bapak emak megang handphone, mau tidur masih megang HP, bangun tidur yang dicari HP. Tayangan televisi kadang banyak yang gak mendidik. Sinetron ngajakin berantem anak-anak, ngajakin tawuran, ngajarin pacaran. Sinetron emak-emak apalagi ngajakin ribut sama suami, ngelawan sama suami. Tuh sinetron Jeritan Hati Sang Istri itu sinetron orang laki nggak ada yang bener, salah mulu, bini mulu yang bener. Padahal kebaca banget ceritanya, siang, subuh, sore, tengah hari ada tuh film. Apal udah ceritanya, kebaca banget. Membuat pacaran, ketemu, kawin, bahagia, wih, naik karirnya di kantor, duitnya banyak, jadi bos, direktur. Ada cewek sekretaris, wah, demen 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 demen, jadi demenin, akhirnya jadi nikahin, pacaran pacaran pacaran, duitnya habis diporotin, jatuh miskin. Akhirnya dia pulang ke bininya, diusir, jadi gelandangan di pinggir jalan, Bang. Malam-malam kehujanan, angin kenceng gede, geledek, ya Allah, tabrak mobil jeger, serempet, bawa ke rumah sakit. Baru soundtracknya "Ku Menangis Membayangkan Betapa Kejamnya Dirimu Atas Diriku. Kau duakan cinta ini, kau pergi bersamanya." Lagunya soundtrack film mati sang istri, sang disakiti, judulnya itu kan "Hati Yang Tersakiti", yang nyanyi Rosa. Apa, Bang? Emang abang doang punya TV? Ya Allah, godaan banyak, tantangan banyak. Maka Isra Mi'raj, lihat, selesai Rasulullah Isra dan Mi'raj, dipanggil oleh Allah. Di situ kelihatan mana yang beriman, mana yang loyang, mana yang emas, mana yang kaleng-kaleng, ketahuan. Yang beriman makin mantep, yang setengah-setengah enggak jadi beriman, yang kafir mikinan kafir. Maka Rasulullah pulang Isra Mi'raj, duduk bengong di Masjidil Haram. Bapak, datang rombongan-rombongan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu-Abu yang lain pada datang, termasuk Abu Jahal nongkrong. Abu Jahal, Abu Lahab, empe Abu Janda datang juga. Ditanya Nabi Muhammad, "Dari mana?" "Saya habis Isra Mi'raj, ketemu Allah dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, dapat perintah sholat. Sekarang udah nongkrong lagi di Masjidil Haram." "Iya." Waduh, itu orang Arab, rombongan-rombongan Abu Jahal, Abu Lahab ngenyek langsung, ngecengin Nabi Muhammad, stres, Muhammad bego, Muhammad udah PA. Langsung laporan kepada Abu Bakar. "Abu Bakar, oh, teman lu Muhammad udah stres, dibilang habis Isra Mi'raj ketemu Allah, dapat perintah sholat." Apa kata Sayyidina Abu Bakar? "Benar Rasul ngomong begitu?" "Ya." Apa jawab Abu Bakar? "Kalau memang Rasulullah yang ngomong begitu, lebih dari itu saya Abu Bakar percaya 1000%. Lu ngomong lagi, gua bacok batang leher lu." Wala. Makanya Abu Bakar dapat julukan As-Siddiq, yang membenarkan Rasulullah Isra dan Mi'raj. Makanya jangan salah kalau lagi Bilal tuh terawih, ya enggak? Al Khalifatu awalu Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq bin Siddiq. Masa Abu Bakar bin Siddiq? Salah. Abu Bakar itu julukannya As-Siddiq, bukan binnya Siddiq. Siddiq orang mana nih? Masya Allah, diajarin kita tuh yang beriman makin mantap. Apa yang didapat perintah oleh Rasulullah? Pulang Rasulullah Isra Mi'raj, awal perintah dapat sholat 50 waktu. Berjalan Rasulullah pulang, ketemu di jalan sama Nabi Musa. Ditanya sama Nabi Musa, "Muhammad, dapat perintah apa oleh Allah?" "Sholat." Nabi Musa, "Berapa?" "Gocap." Nabi Musa kaget, "Yang bener, Mat, ilokan sampai gocap?" Ini kalau bahasa kita, kalau bahasa Betawinya yang bener bener, Nabi Musa, cius. Ini saya tambahin doang, Bu, cius. Masa di kitabnya ada ciusnya? Nggak ada. "Bener 50?" "Bener." Nabi Musa, "Kebanyakan, kebanyakan." Kalah kata gue, kebanyakan, kebanyakan. Balik. Balik kemana Nabi Musa? Balik sama Allah, minta diskon. Nggak ada diskon diskonan udah, minyak udah habis, nggak ada. Nggak ada diskon di Indomaret, nggak ada yang diskon. Minyak langka, minyak langka, minyak langka. Indonesia penghasil kelapa sawit terbesar sedunia, minyak langka. Nggak masuk akal ini, Bang, kayaknya pada ditimbun sama dia. Minyak langka, jadi nggak ada korting-kortingan. Balik Rasulullah minta kurangin 5. Ketemu Nabi Musa, "Udah berapa, Muhammad?" 45. Nabi Musa, "Kebanyakan, balik. Umat lu lain sama umat gua. Umat gua mah gede-gede, tinggi-tinggi, keker-keker, minumnya susu madu. Lo umat tuh gue liatin kurus-kurus, kecil-kecil, makannya genjer doang sama kangkung, nggak bakal sanggup sholat 50 waktu." Merad, balik. Balik Rasulullah OTW, naik Grab, Grabnya buruk, dikurangin 5. Mondar mandir, mondar mandir, akhirnya tinggal 5. Udah tinggal 5, Bang, masih ketemu Nabi Musa. "Udah berapa, Ritmat? Lu mondar mandir dari tadi gue liatin." "Tinggal 5." Nabi Musa, "Kebanyakan 5, umat lu kagak sanggup, balik lagi." Apa kata Rasulullah Muhammad? "Nabi Musa, kalau gue balik lagi emang muka gue muka tembok? Malu lah gua, dari gocap sampai tinggal gotun. Biarin dah 5, 5 gue rawatin, gue bawa pulang." Jangankan yang 50 waktu, Bu, Bang, yang 5 aja kadang-kadang deh. Kadang-kadang johor kena, asar terlepas, asar ketangkep, maghrib lewat, maghrib kena, isya lolos, sudah subuh ya bablas. 5.30 baru dibangunin lakinya, "Bangun, Bang, Bang, bangun, Bang, Bang, bangun, Bang. Daripada ke Masjid Darul Ikhlas sudah ketinggalan jamaah, di rumah aja, Bang. Abang jadi imam, di belakang jadi makmum. Buruan, Bang, bangun, bangun, bangun." Lakinya dibangunin, matanya masih merem, tangannya udah ngerepek-ngerepek nyari tiang buat pegangan. Kalau langsung bangun takut jatuh, Ibu. Udah 5.30, lakinya wudhu, "Ayo, Neng, cepetan, Neng, sawwu shufufakum, lempengin barisannya." Bininya ngomong, "Enakan yang mencong, Bang." "Jangan nyaut, Pak, udah subuh, jangan nyaut." Lakinya takbir, Allahu Akbar, baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bininya nyamber, "Amin." Fatihahnya cepet, aminnya cepet. Udah 5.30, lakinya habis baca Fatihah, baca surah, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Bininya ngomong dalam hati, "Buset, udah siang Yasin." Gurunya ingat waktu ngaji Mahabib Abdullah, kalau lagi sholat habis baca Fatihah, baca surahnya satu ayat doang sah. Dipraktekin sama dia, Yasin, Allahu Akbar. Bininya ngomong, "Gue kira dibaca semua." Ya Allah, nih perintah sholat yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah langsung. Artinya apa? Ini pelajaran buat kita, diajarkan lagi. Ini pentingnya ngaji. Apa itu sholat? Diajarin sama guru kita Mahabib Abdullah. Apa itu sholat? Dalam fikih, as-sholatu lughatan ad-du'a. Sholat menurut bahasa artinya doa. Berarti orang yang rajin sholat rajin doa, orang yang rajin doa rajin minta. Mintanya bagaimana, Pak Ustadz? Pakai cara. Fikih pun ngajarin, wa syar'an hiya aqwalun wa af'alun wa muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Salat menurut syara, ucapan dan gerakan dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam. Berarti salat doa, doa berarti minta, mintanya kudu pakai ucapan dan gerakan, mintanya kudu ngomong. Kalau minta kagak ngomong, ribet, Po. Minta kagak ngomong, ribet, Bang. Anak abang minta beliin, nggak ngomong lagi depan bapaknya, nyolek, "Pak, Pak." Bapaknya bingung, itu motor apa sepeda? Kenapa? Mintanya nggak ngomong. Makanya minta itu kudu ngomong. Ibu no, emak-emak minta beliin cincin sama suami, nggak ngomong lagi, tahu-tahu nyolek, "Bang, Bang." Lakinya ngeliat begitu, bininya merem-melik laki, ntar malam ngapa tuh ini? Kalau minta kagak ngomong, bocah lu kagak paham, jangan tawa. Makanya mintanya kudu ngomong. Maka dalam sholat ada rukun kauliyah, ada rukun fi'liyah. Diajarkan bagaimana tata cara sholat yang baik. Fikih ngajarin ووضع اليمين على الشمال, sedakep yang bagus letakkan telapak tangan kanan di punggung tangan kiri. Kalau sedakep naronya jangan di atas dada, jangan di bawah puser, naronya di bawah dada, di atas puser, pas tengah-tengah. Laki-laki berdiri sholat, lebar kakinya sejengkal aja, jangan lebar-lebar. Perempuan kalau sholat berdiri, kakinya kudu rapet. Kenapa laki-laki sholat kakinya nggak boleh rapet? Gencet, Bu. Lah, Bu, Ibu kagak ngerasain di situ terjadi penganiayaan? Maka gak enak, giel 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 giel, ada sesuatu yang ganjel. Perempuan sholat nggak boleh kakinya bekangkang lebar. Nah, kalau ada angin kencang dari bawah masuk ke mukena, seriwing-seriwing, masuk ke perapatan-perapatan. Nah, ada aturannya, diajarkan semua. Ini kadang-kadang aneh, nggak ngerti ilmunya, tahu-tahu bisa nyalahin doang. Saya pernah sholat, selesai sholat dipanggil sama dia, "Bang, Abang tadi sholat ya?" "Kenapa, Pak?" "Tadi sholat baca usoli itu." "Emang kenapa, Pak?" "Baca usoli hukumnya haram, nggak boleh." Waduh, dalam hati ini orang ngajakin berantem lah. Baca usoli dibilang haram, di mana aturannya, Bang? Saya bilang begitu. Yang bener dong. Kalau memang buktinya, dalilnya haram, mana buktinya? Kan kita mau sholat nih, Bang, ngadep kiblat, sebelum takbir kan mulut kita ngucapin lafaz أصلي فرض المغرب ثلاث ركعات مستقبل القبلة أداء لله تعالى. Mulut selesai ngomong, tangan angkat bergerak nih sambil ucap Allah. Mulut ngomong Allah, hati kita barengin niat di situ, ngomong sahjaku saya sholat Maghrib tiga rakaat menghadap kiblat, fardu karena Allah Ta'ala hu akbar. Biar sinkron antara mulut sama hati, biar tambah khusyuk. Ini madhab Imam Syafi'i. Yang nggak boleh usoli itu habis takbir, nggak boleh di situ, haram lah. Habis takbir baca usoli, Allahu Akbar أصلي فرض المغرب, ini yang PA lah. Habis takbir baca usoli. Pak Ustadz, gak baca usoli bagaimana? Ya nggak kenapa-kenapa, karena baca usoli itu, Bu, bukannya rukun dalam sholat. Kita sholat Maghrib udah kepepet waktunya, langsung takbir Allah, niat bareng di hati nih, Allahu Akbar, sah, jangan dikatakan haram. Bahkan kalau menurut saya, Pak, sebelum kita takbir mau sholat, nyanyi masih boleh. Ini kita sholatnya di Darul Ikhlas, sebelum takbir nyanyi hadap kiblat nih, sebelum takbir nyanyi, "Sampai hatimu begitu tega, di depan mataku kau jual cinta, begitu hina, begitu rendahnya dirimu rela ditukar rupiah. Betapa lemah imanmu, tak mampu menahan nafsu, tak sudi, tak sudi lagi ku melihatmu." Sampai hatimu, takbir datu Allah, barengin niat dalam hati, Allahu Akbar. Menurut ilmu fikih, sholat kita sah. Kenapa saya katakan sah? Nyanyinya sebelum takbir. Cuman masalahnya di mana? Masalahnya cuma satu, kita punya otak apa kagak, itu doang. Masa mau sembahyang nyanyi, Paul? Secara hukum ya sah saja orang nyanyinya sebelum takbir, tapi otak lu di mana? Kamu sembahyang nyanyi kan PA. Ini ada aturannya. Makanya kita disuruh ngaji begitu, suruh kumpul ke pengajian, dosa-dosa kita dirontogin ngaji. Amin. Ini ada majlis namanya guru kita, Habib kita, ya enggak, Mahabbah Al-Atos, ngikut ngaji, datang anak muda ngaji, bapak-bapak ngaji, kumpul bareng, nanya sama guru. Duduknya kita ngaji begini, Bang, dosa dirontogin, dosa kita diusap, dihapus, ditipek, digebek dosa kita, raba dada kita masing-masing. Banyakkan dosa sama ibadah, bener, Bu? Dosa sama orang tua ada, sama saudara, sama teman, tetangga, dosa yang kecil-kecil, yang sengaja nggak sengaja dirontogin, diusek. Ngerti diusek? Itu bahasa Mandarin. Dosa kita dihapus, dirontogin. Dosa sama orang tua ada, dosa sama saudara, sama teman, apalagi melaki, Bu, masa bergabrek. Bini berangkat ngaji, laki diperintah, "Gua ngaji dulu, Bang, ntar kalau hujan jemuran lu angkatin." Ada yang model begitu, ada yang begitu, ada. Udah kata gua ada yang tawanya kenceng dia tuh. Ilaha illallah. Laki-laki tidur bangunin salah. "Bangun, Bang, bangun, lihat no jam berapa udah." Laki-laki tidur suruh lihat jam, salah-salah aja ibu-ibu. "Bangun, Bang, bangun, lihat no jam berapa udah." Laki-laki tidur suruh lihat jam. Nah, dia aja yang melek lihat jam, maka nyuruh laki. "Bangun, Bang, no rezeki lu dipatok ayam." Lakinya ngomong, "Emang ayam gue ngempanin?" Ada aja yang dikata. Dosa sama orang tua ada, sama saudara, sama temen, apalagi kita mau ngadepi Ramadan ini, Bang. Masya Allah, bulan Syaban, dosa-dosa kita rontogin sesama kita. Dosa sama orang tua ada, ayo datengin, ziarahin yang masih hidup, ziarahin yang udah meninggal dunia, datang ziarah ke kuburan. Kenapa? Nabi nyontohin kita. Masuk bulan Syaban, Rasulullah datang ke pemakaman Baki yang ada di samping Masjid Nabawi. Beliau angkat tangannya, apa yang beliau baca? "Allahumma ja'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan." Ya Allah, jadikan kubur-kubur mereka menjadi taman surgamu, ya Rob. Tuh, makanya kita di bulan Roah suruh datengin. Yang datengin siapa? Yang kita datengin yang masih hidup, datengin dulu, kita silaturahim, minta maaf. Yang udah enggak, datang ziarah ke kuburan, angkat tangan kita, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Itu semua penghuni kubur jawab salam kita, "Waalaikumsalam." Tuh, cuma kita yang ziarah kagak denger. Andai kata denger, kagak jadi ziarah. Eh, bener, Bang. Coba kalau denger dah, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," engkong kita nyaut, "Waalaikumsalam, Ji, lu nyampe." Itu surat Yasin habis kita lempar, sendal jepit putus, kita lari ngibrit, apalagi tasbih, ampar-amparan tasbih kita bawa nih, karena mereka nunggu doa dari kita. Orang tua bersyukur masih banyak, masih ada orang tua kita yang masih hidup. Amin. Satu orang tua, masya Allah, kalau bicara orang tua udah ngenemu dah, udah balasannya. Kumpulin harta kita sebanyak-banyaknya buat nebus jasa orang tua, kagak bakal ketebus. Jangan macam-macam, sehebat apapun anak anak, biar kata pinter banget, Bang, titelnya tinggi, jabatannya tinggi, punya titel doktor, profesor, SH, MM, MBA, sekolahnya S1, S2, S3, S getok, S teler dia punya. Anak biar kata disebut al mukarrom banget, disebut kiai banget, ceramah kemana-mana pakai dijemput, diarak pakai hadro, tangannya dicium bolak-balik sama jamaah, udang-udang ngeke ban Vespa, sorban nyengser, tapi satu dia durhaka dengan kedua orang tuanya, segala amal ibadahnya di hadapan Allah ditolak mentah-mentah. Jangan macam-macam sama orang tua. Ayo udah, ayo udah, lihat orang tua kita jasanya apa-apa buat anak mulu, dikit-dikit buat anak, jual tanah buat anak, beliin rumah buat anak, beliin motor buat anak. Mana ada anak buat orang tua? Jarang. Apa pernah kita beliin beras sekarung setiap minggu buat emak bapak kita? Kagak. Kalau kata saya kagak, kagak. Ya Allah, balas bukti kita di mana? Ada bocah kampung saya, Bang, bapaknya mati, tahlil dari malam pertama sampai malam ke-6. Pas malam ke-6 dia ngeluh aja, ngeluh aja sama saya, "Ustaz, capek banget dah, tiap malam begadang mulu sampai meriang-meriang saya tahlil. Mana besok malam ketujuh ini tahlilan, duit dari mana belum kelihatan, lagian si aki-aki pakai mati begitu." Jakarta, astagfirullah, habis saya kata-kata, Bang, saya main, "Eh, lu baru 7 malam gadangin kedua orang tua lu, gadangin bapak lu. Lu berapa tahun digadangin sama emak sama bapak lu? Jangan pakai perhitungan begitu lu. Lihat sehebat-hebatnya emak menjagain kita, ada capeknya. Ketika emak capek punya anak kecil, tengah malam lihat masih melek aja emaknya, masih udah ngantuk buat emaknya ya, cari lakinya." Bapak kita yang berperan apa aja cari, "Iyalah, bapak lu mana ya?" Bapak lu sini apa, bapak lu? Bocah nih matanya masih melek aja, gua udah ngantuk banget, gua pengen tidur. Urusin apa ini? Elah, bapak lu mana tuh, bapak lu? Dipanggil lakinya tuh ngomong, "Mana, mana, mana, bang? Lu apa orang laki, akal lu banyak, bang, takut takutin kayak bocah biar tidur tuh." Capek emak udah. Namanya bapak kita akal banyak, orang laki. Dia keluar rumah, ngempet pojokan jendela sambil nongkrong begini, huh. Emaknya ngomong, "Tidur, Neng, tidur, ada anjing di samping tuh, ntar lu digigit lu. Tidur ya, tidur ya, tayang, tidur ya, ada anjing di samping tuh." Akhirnya bocah ketakutan tidur, padahal bapaknya dianjing-anjingin. Sampai segitunya orang tua laki, sampai segitu pengorbanannya, bang. Masya Allah nih, dosa kita banyak sama orang tua. Besok malam takbiran nih, datengin malam takbiran duluan, masih ada emak bapak, bawain makanannya. Assalamualaikum, nya. Assalamualaikum, mbak. Assalamualaikum, mbak. Nya nih, tidur kali nenek ya malam takbiran ini. Saya lebaran nggak bawa apa-apa ya. Salam. Eh, lu, Neng? Iya, nya, bikin lebaran nggak bikin apa-apa, ini kopor ayam doang ini sama tupatnya. Emak kita pakai ngomong, "Emang lu punya ayam, Neng, pakai bikin opor?" Au, laki saya ayam siapa aja tangkep. Emak sampai ngomong begitu, "Lu pakai bagi gua, Neng, emang anak lu udah tinggalin?" Emak masih pikirin anak kita tuh, orang tua. Makanya emak nenek tuh kalau udah punya cucu, sayangan cucu sama anaknya, bang, khawatir sama cucunya. Makanya tuh ketahuan film Sidul, lihat Engkong Tile, sayangnya sama Atun doang, sama Sidul. Mandra kan anaknya, kagak disayang-sayang Mandra lah. Si Atun dimodalin salon, si Dul dibeliin motor, Mandra beli celana 50.000 kagak dikasih. Makanya Mandra kesel banget. Mandra lu biarin, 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 kalau ketahuan begini jadi beranakin gua, balikin ke asal usulnya. Orang banyak begini kagak ada yang nyenengin, nyakitin semua. Mandra kesel mulu, berantem. Kenapa? Emang sayangan cucu, mirip banget. Useng lu kayak Mandra, bang. Ya Allah, tuh lihat perjuangannya emak. Dosa kesalahan kita banyak, masya Allah. Habis sembahyang Id 7:30, datengin emak bapak kita, ajak anak kita. Ya Allah, assalamualaikum, nya. Assalamualaikum, mbak. Eh, salam. Lu nyampe ji lebaran, mbak. Maafin, mbak, maafin, maafin lah. Lebaran pertama air mata guru juga aja, bang, cetek buat air mata mau maafin, mbak, nangis sambil ngomong kagak jelas, maafin, mbak, maafin. Nangis dari 7:30 sampai 10:30. Kalau kelamaan nangis capek, lapar. Ngomongnya sebelum makan ininya, habis sembahyang Id, eh, makan yang makan no. Emang opor lu yang bawain malam no? Bini lu no, ada opor sama tupat, emang lu yang bawain? Dimakan juga sama kita. Emang anak sial di angkalan, dia yang bawain, dia yang makan. Masih mikirin anak-anaknya, makanya luar biasa nih. Kita sebelum masuk Ramadan kita minta maaf, sebelum nisfu Syaban kita minta maaf dah sama saudara-saudara kita, keluarga kita, minta maaf, saling memaafkan. Bukan salaman tangan doang, tapi hati saling bersalam-salaman. Kita kumpul begini ngaji, dosa dirontogin, pahalanya gede, bang. Duduk di majelis, Masya Allah, luar biasa. Saya punya guru Sayyidil Walid El Habib Ali bin Abdurrahman As-Segaf, beliau bilang waktu ngaji, apa kata beliau? "Andaikan saja pahala menuntut ilmu itu kelihatan oleh manusia, manusia akan saling bunuh-bunuhan untuk mendapatkan pahala nuntut ilmu." Saking pahala nggak kelihatan. Dicatat pahalanya sama seperti sholat sunnah 1000 rakaat. Pernah kita sholat 1000 rakaat? Ya, boro-boro 1000. Sholat raweh aja ngeliat jadwal imam, jadwal imam ditempel tuh di podium, ya nggak, di mading nih, lihat, wah, malam ini imamnya dia ya, lama nih, lama lama, pindah kita terawih. Ngaku aja udah lah. Sembahyang terawih kan yang imamnya cepet, yang favorit. Bu ilaha illallah, nggak pakai usul lagi, Allahu akbar, Allahu akbar, aki-aki nenek nyungsep juga di belakang ini. Masya Allah, pahalanya luar biasa. Dicatat pahalanya sama seperti kita mensolatkan jenazah 1000 jenazah, pahalanya sama seperti kita jenguk orang sakit 1000 orang sakit. Pernah kita jenguk 1000 orang sakit? Boro-boro 1000, nggak pakai modal nengokin orang sakit, minimal jeruk 2 kilo. Datang doang ke rumah sakit nengokin, kagak bawa apa-apa. Sampai rumah sakit pakai nanya lagi, orang lagi diinfus, "Mengapa lu rasain, Ji?" Lu pakai diimpus, yang sakit nyaut, nggak ada yang gue rasa-rasa. Lah emang apa? Lu kemarin ngebawa apa? Coba lu buahin jeruk kali, gue rasa-rasa ada asemnya, ada manisnya. Emang PA juga pakai nanya, apa yang lu rasa? Ya Allah. Dosa diangkat, pahala gede, silaturahim kita nyambung, amin. Orang yang rajin silaturahim di majelis talim kumpul begini, Bu, masya Allah, umur panjang, rezeki murah, ama mati rada jauh. Tuh, makanya silaturahim ama mati rada jauh. Padahal udah ada catatannya, udah ada catatannya sama Izrail. Tanggal 12 Maret, Sabtu malam Minggu, saya mau berangkat ke Villa Dayeuh. Ngapain lu ke sono? Mau nyabut nyawa orang sono ya Rob. Lah emang udah ada catatannya? Ada nih, saya pegang. Ya udah berangkat lu, kata Allah. Hati-hati lu salah cabut. Berangkat dia ke Villa Dayeuh, Bu, pas mau dicabut orangnya kagak ada di rumah. Izrail laporan, ya Rob, orangnya nggak ada, saya cabut di rumah. Kemana? Oh, kata tetangganya, pergi acara, oh, Isra Mi'raj. Jangan dicabut, orang lagi ngaji duduk sama Habib. Jangan, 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 jangan dicabut, tunda, tunda. Tuh ditunda. Kalau pengen dicabut juga ntar aja pulang acara. Orang mana kagak ada yang pulang, di lapangan aja tuh. Dengar nasihat dari Habib Abdullah, ya Allah, iya, ntar malam saya bangun tahajud munajat sama Allah. Eh, lagi tahajud datang Izrail lagi, ya Rob, orang lagi tahajud, jangan, tunda, orang lagi tahajud, jangan dicabut, ntar aja habis subuh. Habis sembahyang subuh inget ya, ya Allah, ntar sebelum saya masak saya mau sholat duha. Ah, pagi-pagi sholat duha Izrail datang lagi, ya Rob, orangnya lagi sholat duha ini, minta sama Allah sholat duha po, nggak pakai bahasa Arab doanya juga nggak apa-apa, minta aja pakai bahasa Indonesia. Ya Allah, nah, suami saya kalau laki rezekinya di atas langit turunin ngapa? Boleh po doa begitu. Kalau masih ada di bawah bumi keluarin ngapa? Kalau masih ada yang jauh deketin ngapa? Kalau masih dikit banyakin ngapa? Kalau masih ada yang haram halalin ngapa? Boleh, boleh, boleh doa ada ngapanya, boleh. Lagi duha kagak jadi dicabut. Ya Rob, orang lagi sholat duha, tunda, tunda, tunda. Apa kata malaikat Izrail? Ya Rob, saya kelamaan ini di Villa Dayeuh, dari malam kagak dapet. Ya udah pindah, pindah, pindah. Langsung dia ke Sudi Mampir, berangkat sono. Orang lagi main gaplek berempat-empatan po di pos hansip. Mati lu nggak punya lima. Orang berempat kagak ada yang hidup. Engkong, cucu, mantu, anak akur banget. Mati lu kong nggak punya lima. Engkong ada kata mati diem aja. Mati lu kong. Orang berempat kagak ada yang hidup. Ya Allah, itu botol lagi dicekekin lehernya. Kenapa leher botol kecil, Bang? Karena dicekekin mulu tiap hari sama dia. Lagi lewat Izrail disamber, cabut, krokok, mati. Naudzubillah min. Makanya kita bersyukur umur kita panjang, amin. Ini silaturahim begini mau nyambut Ramadan, alhamdulillah. Isra Mi'raj. Isra artinya jalan, jalan tentunya maju. Mi'raj artinya naik, naik sudah pasti ke atas. Selesai Isra dan Mi'raj, ibadah kita lebih maju dan meningkat lagi. Ini bulan Syaban, besok insya Allah tanggal 17 Maret kita malam Jumat udah masuk nisfu Syaban, tanggal 15 Syaban, berarti 15 hari lagi penutupan taklim. Di mana-mana kita lihat terdengar orang pada baca marhaban ya syahr Ramadan, marhaban syahr siyami, marhaban ya syahr Ramadan, marhaban syahrul qiyami. Dengar lagu begitu, dengan marhaban begitu, hati udah kerorod, udah sedih, terasa kita, ya Allah, tahun kemarin masih nisfu Sa'ban bareng sama saya, teman saya. Eh, tahun ini udah nggak nisfu Sa'ban bareng. Ya Allah, tahun kemarin masih buka puasa bareng. Ya Allah, tahun kemarin teman saya masih terawih bareng sama saya, tahun ini udah nggak terawih bareng. Artinya apa? Bersyukur kita masih diberikan nikmat panjang umur, ketemu Ramadan. Kita bersihin hati kita bulan Sya'ban. Kenapa? Karena mau masuk bulan yang suci. Keluar Ramadan terjiwa kita bersih, hati kita bersih, lahir batin bersih. Keluar Ramadan nggak punya apa-apa. Apa yang kita dapetin? Kita dapetin pahala, dapet itqum minan nar, dapet la'allakum tattaqun. Keluar Ramadan kayauma waladathu ummuhu, seperti bayi yang baru dilahirkan sang ibunya, suci bersih tanpa dosa dan noda. Kita keluar dapat titel Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Kita kayak bayi. Nggak punya dosa, makanya bayi lihat dosanya nggak ada, dicium kapan aja enak. Bayi orok tengah hari, siang, malam, sore kita cium enak, mulutnya kita cium masih wangi. Kenapa? Orok nggak ada dosanya. Coba tengah hari nyium aki-aki, beda, Bu, rasanya bau tembakau. Bayi baru lahir lihat dosanya nggak ada, rezekinya lancar, Allah kasih. Ada tetangga datang nengokin, ada yang bawain baby set, ada yang bawain bedak Kasen, bedak Johnson, ada yang bawain anduk kecil, ada yang bawain ayunan, ada yang bawain angkin, ada yang bawain rengginang. Padahal bayi belum ada giginya. Tuh rengginang dimakan sama siapa? Emaknya yang makan. Kenapa emak bisa makan rengginang? Karena keberkahan bayi yang belum punya dosa gigi. Heng deh, orang lagi ngomongin dosa dari tadi ke gigi-gigi. Kan bayi gak ada dosanya, saya bilang dari pertama dosanya nggak ada bayi. Makanya karena nggak ada dosanya, rezekinya lancar tuh bayi. Ada yang bawain ini, bawain itu, bawain ini, bawain itu, ada yang bawain rengginang. Rengginang dimakan karena giginya belum ada tuh bayi, emaknya yang makan. Kenapa emak makan rengginang? Karena keberkahan bayi yang belum punya gigi. Tadi kan dosa udah duluan ya. Ustadz PA minum dulu dah. Nih ada tiga jenis nih air bening nih. Ini namanya air bening, Bib. Ini air bening, Bib, nih enak ya air bening, Bib, ya. Ya, bening batara cupang hidup ini, Bib. Bismillah. Enak ini minum. Ini kencing ini nggak berwarna kalau minum ini. Wah, ada larutan dikasih cap kaki tiga tuh, membantu meredakan panas dalam, koma, sariawan, tenggorokan kering, dan bol pecah-pecah, ada semua. Maafin Bib ya, yang ngibur jamaah aja, Bib, ya, biar tawa aja. Salah ngundang ustad ya pada ini, panitia salah ngundang mubalig, Bib. Ustad PA diundang, nggak apa-apa. Saya dikatain PA girang kok, nggak apa-apa. Yang penting empok ibu tawa semua, emak-emak, bapak-bapak tawa, yang penting empok tawa dah. Iya, berarti kan empok nawain orang PA. Bib, ya kode ini berarti baterainya habis, Bang, tuh main not-notan. Maafin Bib ya, ya belum dipanjerin kali sound ini tes. Bang, maafin Bang ya, ya elah, biarin Bang, namanya orang gila bebas. Ya Allah, nih Masya Allah, kita kepengen, ayo mulai dari sekarang yang kita ambil pelajaran dari Isra Mi'raj. Apa yang kita ambil dari pelajaran sholat? Pertama, sholat ngajarin kita disiplin. Disiplin apa, Abang? Disiplin waktu. Kalau belum waktunya jangan sholat. Zuhur jam 12, jam 12 Ustaz, ntar saya sembahyang zuhur jam 9 pagi ya, PA. Namanya nggak disiplin. Artinya apa pelajaran disiplin dalam sholat, disiplin waktu, disiplin dalam segala hal kehidupan bermasyarakat, disiplin dalam bergaul, disiplin dalam melaksanakan kegiatan. Ini sekarang disiplin kita, Bang, udah acak-acakan. Disiplin kita di negeri kita udah hancur-hancuran. Siapa jadi apa kagak jelas. Coba abang masuk tol, bayar tuh, tempelin etol, masuk di dalam tol, lihat kadang-kadang udah mobil tua, yang nyetir tua, di kanan aja susah disalib. Disiplin kita masih acak-acakan. Percis anak muda tengah malam naik motor, bocah anak muda naik motor tengah malam, dia ngebut, lampu merah dia sodok terus, dia terobos, di depan ada polisi, diberhentiin, prit, berhenti. Siapa? STNK? Ada, Pak. SIM? Punya, Pak. Tahu lampu merah? Ya tahu, Pak. Kenapa jalan terus? Saya kagak tahu ada bapak. Enteng banget ngomong, saya kagak tahu ada bapak. Berarti disiplinnya udah acak-acakan, siapa jadi apa udah nggak jelas. Ini dapat pelajaran kita dalam sholat, disiplin waktu. Yang kedua, sholat ngajarin apa? Jujur. Jujurnya di mana? Zuhur 4 rakaat, 4 laksanain. Usar saya tambahin 2 biar 6 ya, biar pahalanya banyak. PA. Dikurangin boleh, boleh. Itu namanya dalam keadaan berpergian, musafir, bisa di qashar, bisa dijamak, bisa digabung. Ada keringanan-keringanannya. Sholat ngajarin disiplin, yang kedua ngajarin jujur, yang ketiga sholat ngajarin tawadu, rendah hati, Bang. Mana buktinya? Ayo kita kaji. Anggota tubuh kita yang paling terhormat kepala. Ini kepala paling terhormat nih, Bang. Orang kalau nggak ada kepalanya bukan orang. Bentar nih, sholat ngajarin kita apa? Jujur, disiplin. Yang ketiga, sholat ngajarin kita apa? Supaya jangan sombong. Anggota tubuh kita yang paling terhormat kepala, Bang. Ini kepala hati-hati, bercanda sama temen dikeplak marah. Kepala kita paling terhormat, paling mulia. Makanya kita bikin KTP di kelurahan yang dipoto kepala. Ada orang Villa Dayeuh nih KTP-nya gambar dengkul? Gak ada. Kepala, kepala anggota tubuh yang paling mulia, terhormat. Tapi ketika sujud, lihat kepala kita sama rendahnya dengan kaki, bener kan? Bahkan kepala kita lebih rendah dari pantat kita. Tinggian pantat dalam sujud. Ternyata kita nggak ada apa-apanya di hadapan Allah, Bang. Apa yang kita mau sombongin? Lahir ke dunia nggak apa-apa, jangankan harta, sehelai benang aja nggak ada yang kita bawa. Disinggung oleh Ayah Haji Rhoma Irama dengan lagunya, "Bukankah kau dilahirkan telanjang tanpa sehelai benang?" Kan ada lagunya tuh. "Kemudian berkat rahmatnya Tuhan kau bisa jadi orang. Tak malukah, tak sadarkah, kau kira dirimu siapa? Hei, jangan mentang-mentang kuasa menyuruh orang, tolak pinggang setinggi dada. Itu kesombongan, itu keangkuhan, tak pantas kau sandang sebagai seorang insan yang tiada daya tanpa kehendak Tuhan." Ah, lagunya tuh judulnya Setetes Air Hina, volume ke-12 soneta. Lah ya, Haji Rhoma Irama bikin lagu dengan Quran dan hadis, dalilnya jelas semua. Ada dalil "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun", itu hadis kursi. Apa kata malaikat Jibril buat Rasulullah? "Eh Muhammad, hiduplah semua kamu, tapi ingat, semuanya kamu bakal mati." Oh, begitu dibikinin lagu Mangkong Haji Oma. Wah, cerdas beliau. "Hei, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga." Begitu kok ngaji Oma dibilang, "Hei, boleh saja apa yang kau cinta." Speaker mati mulu nih. Kalau kok ngaji Oma ini habis itu diacak-acak sound begini. Bang, sentimen banget ya ini, Bu. Tuh, jangan sombong di hadapan Allah. "Wala tamsyi fil ardi maroha." Jangan berjalan di muka bumi dalam keadaan sombong. Bener kan? Sholat ngajarin jangan sombong. Apalagi yang mengajarkan sholat buat kita, pelajaran dalam sholat. Sholat ngajarin kita, selesai sholat salam kanan, salam ke kiri. Ini pelajaran buat kita apa? Dalam hidup bermasyarakat kudu tengok kanan, tengok kiri. Apalagi kita hidup bermasyarakat yang ada di villa, di perumahan, semuanya ini kan majemuk, saling menghormati perbedaan. Hidup yang enak adanya orang lain. Selesai salam kanan ke kiri, ingat, yang punya harta bantu dengan hartanya. Ada anak yatim, fakir miskin, jangan pelit, jangan medit. Koret butut gasiran pantat kuning bol nontot. Orang udah pantat kuning bol nontot udah parah, Bu. Nyeduh kopi ampasnya dijemur lagi, saking pelitnya tuh orang. Makan lauknya ikan habis, pelit, Bu. Lah, kepalanya juga kerepuk semua habis lah. Kucing melongo nungguin pala. Boleh, ibu-ibu sekarang masak udah pakai presto, tulang hancur semua di presto lah. Kucing pada kurus ya habisan tulang. Pelit. Makanya ada orang kaya pelit, Bu, kagak mau bantu masih, nggak mau bantu majelis taklim, gak mau bantu anak yatim. Biarin, ntar duitnya habis dimakan dokter. Iya, dikena stroke, kena jantung, liver, kakak mau rumah sakit, habis duitnya jadi kembang balik di situ dia. Eh, jangan pelit. Makanya kita bantu yang punya harta, bantu dengan harta, amin. Hidup enak adanya orang lain, disebut kaya ada yang miskin, bener? Nggak mungkin disebut kaya kalau nggak ada yang miskin. Disebut atasan kenapa? Ada bawahan. Nggak mungkin disebut atasan kalau nggak ada bawahan. Coba ibu pakai baju atasan doang, kagak ada bawahannya, doa diselepatin bocah. Hidup enak adanya orang lain, kebersamaan, kekompakan. Jangan merasa hebat sendiri, pintar sendiri, kaya sendiri. Apa ntar mati berangkat sendiri? Enggak. Mana kebersamaan itu kita buktiin malam ini? Saya ngomong di panggung begini, kenapa? Karena ada bapak ibu yang dengerin. Ibu bapak menghadap ke panggung, kenapa? Karena ada yang didengerin. Kita ini hidup saling perlu. Bukan berarti penceramah lebih hebat dari jamaah, salah. Walaupun saya ceramah 3 jam di sini sampai subuh saya ceramah, cuman yang dengerin kagak ada. Paling kata Linmas itu, "Usah udah lama begitu." PA. Hidup enak adanya orang lain, kebersamaan. Maka kebersamaan itu simbolnya masjid. Kita ambil ilmu dari masjid nih. Masjid, Bu, Pak, siapapun masuk masjid copot sendal, buka sepatu, bener? RT masuk masjid buka sepatu. T, jangan mentang-mentang RT. RW masuk masjid copot sepatu. W, lurah masuk masjid buka sepatu. Rah, camat masuk masjid buka sepatu. Mat, gubernur masuk masjid copot sepatu. Nur, presiden masuk masjid buka sepatu. Pinter anak-anak. Dijaga kesuciannya masjid tuh. Hebatnya masjid, simbol kebersamaan umat. Kalau sudah masuk ke masjid semua, jangan usil. Orang mau datang dari mana kek. Lu datang dari mana, Bang? Dari kidul, ngadep ngulon, bener kan? Lu dia dari mana? Dia dari wetan tuh, ngadep ngulon. Lu dari mana? Gue dari kulon, ngadep ngulon juga lu. Semuanya sama di hadapan Allah, menyembah Allah Tuhan yang sama, menghadap arah kiblat yang sama, dalam sholat bacaannya sama, gerakannya pun sama, pun dalam sholat pakai bahasa yang sama. Ini makna Bhinneka Tunggal Ika. Beda-beda beda, tapi satu tujuan. Islam udah ngajarin Pancasila lewat masjid. Maka kalau ada yang ngomong Islam anti Pancasila, ulama, Habib, Kiai, apalagi Habibana, IB dikatain anti Pancasila, salah. Justru umat Islam sudah diajarkan Pancasila lebih dulu lewat masjid. Aneh, Islam udah ngajarin Pancasila. Kacau sembahyang kalau pakai bahasa masing-masing, rame masjid. Indonesia 500 lebih bahasa, kalau masing-masing pakai bahasa sembahyang, wah aduh kacau, udah kacau. Yang Sunda takbir pakai bahasa Sunda, "Gusti Allah nu ageng." Malaikat nyaut, "Nanaonan si lain euy?" Kacau. Yang Betawi kencangan lagi, "Tuhan gua gede banget." Malaikat nyaut, "Buju buneng." Yang dari Padang kencangan lagi, "Allah nan gadang." Malaikat nyaut, "Rancak bana." Kacau. Makanya kita di dalam masjid, Bu, dari suku apapun dia dilahirkan, kalau dia saudara, dia muslim, saudara kita. Jangan ngomongin soal suku, jangan ngomongin soal warna kulit. Warna kulit begini kita nggak mesen, jangan ribut soal warna kulit dong. Potongan muka kita begini kita nggak mesen, jangan ngatain orang. Ini kadang usil banget mulut itu. Orang hidungnya lucu ya, hidung orang aja bacain, orang agak mesen. Jangan bicara soal suku kalau sudah masuk ke masjid. Dari suku apapun dia dilahirkan, kalau dia muslim, saudara kita, bener kan? Makanya orang Betawi jangan ribut sama orang Sunda, jangan. Betawi nggak boleh ribut sama orang Jawa. Kalau Betawi ribut sama Jawa, kontrakan kosong, siapa yang mau kontrak? Jangan ribut. Betawi nggak boleh ribut sama orang Batak, jangan. Kalau Betawi ribut sama Batak, nambel ban sama siapa kita kalau bukan sama Silai? Kudu kompak, kebersamaan lewat masjid. Kalau sudah masuk masjid semua, abang ibu, terapkan sholat jamaah. Dalam sholat jamaah ada imam, ada makmum, pelajaran buat kehidupan bermasyarakat. Di masyarakat ada pemimpin, ada rakyat. Makmum siapa aja boleh lah, tibang makmum. Pak Ustadz, dia kan tukang mabok gitu, boleh jadi makmum? Lah boleh lah, tibang makmum. Bacanya nggak fasih, Pak Ustadz, boleh? Lah boleh, tibang makmum. Ketinggalan satu rokaat aja boleh jadi makmum. Nggak sembarangan orang jadi imam. Maka dalam ilmu fikih nggak ada bab pemilihan makmum, yang ada bab pemilihan imam. Imam mau memimpin orang banyak, kalau imamnya bego, makmumnya geblek, kacau. Dulu kejadian, Bang, tahun jebot, empat orang goblok nih. Bayang dia PA bin tolol. Orang kalau udah tolol minum es dia tiup, dia kirain ngebul itu es panas, dia tiupin kan PA itu. Empat orang goblok sholat di musola, musolanya udah tua, atasnya pagar, banyak tikusnya. Yang satu jadi imam, yang tiga jadi makmum, namanya bego. Pas lagi atahiyat, tikus jatuh di depan imam, gede, botak. Kaget Atta tuh, tikus jatuh. Mau atahiyat, Atta tuh tikus jatuh, kan batal. Dua kalimat berturut-turut dalam sholat selain bacaan sholat membatalkan sholat. Temennya yang belakang maksudnya bagus, mau negor sang imam, karena nggak ngerti ilmunya dia nyolek, "Eh, lagi sembahyang kagak boleh ngomong." Berapa yang batal, Bu? Dua. Temennya yang tengah nyikut, "Lu juga ngomong." Nah, tiga udah yang batal. Mestinya yang satu temenan nih selamat nih, dia nyaut, "Untung gue diem aja." Itu PA. Nah, jadi kalau makmum siapa aja boleh, imam gak sembarangan. Rakyat siapa aja boleh, Bang, bener. Baru lahir juga brol rakyat udah, mana nanggung utang negara udah. Nggak sembarangan orang jadi imam, jadi pemimpin. Pemimpin itu ada yang namanya pemilihan, ada pilkades, ada pilkada, pilpres, pileg, diatur semua. Bagaimana cara milih imam dalam sholat? Fikih ngajarin. Pertama, yang fasih bacaannya pilih itu jadi imam. Mohon maaf, yang cadel, yang bindeng, yang swing, minggir dulu, jangan belakangan. Jangankan yang swing, yang cadel aja nggak boleh. Yang bindeng, "Mau kemana lu?" "Walung." Bindeng, agak jelas. "Lu dari mana?" "Walung." "Oh, gue denger bapak lu sakit." "Udah mendingan." Innalillahi. Udah mendingan. Oh, udah mendingan. Dengaran kita meninggal tuh. Yang fasih, pilih pemimpin yang fasih, yang ngomongnya enak, bener, yang cerdas, yang bahasanya bagus, santun, yang gak janji-janji mulu. Ini janji-janji mulu, "Nanti akan saya berikan kartu sembako murah." Pret, minyak buktinya langka. Bener, Bang. Cari pemimpin yang fasih bacaannya, imam. "Ustaz, di kampung saya ada dua orang fasih, bagaimana cara milihnya? Sama-sama fasih, saya bingung." Kalau sama-sama fasih, syarat fikih yang kedua apa? Yang lebih alim ilmu agamanya, dia yang berhak jadi imam. Yang lebih alim, yang lebih tahu maunya makmum bagaimana. Makmum maunya nggak muluk-muluk, pengenan makmum itu nggak tinggi-tinggi. Apa? Ketika jadi imam lo jangan lama-lama bacaannya, kan begitu, bener, Bang. Ini mentang-mentang jadi imam sholat, habis baca Fatihah bayang maghrib, baca surahnya Tabarok, Waqiah, makmum di belakang ngikut sih ngikut, cuma hatinya ngomong, "Besok gua kapok dipimpin lo." Bener, Bang. Makanya Rasulullah pernah ngajarin, idza amma ahadukumun nas fal yukhaffif. Kalau kalian jadi imam, ringankan bacaannya, kesian makmum. Kalau jadi supir, ingat penumpang. Penumpang ada orang anak kecil, ada orok, ada bocah bunting, ada nenek-nenek tua, jompo, aki-aki. Kudu tahu, jangan lama-lama tuh. Asal tahu maunya makmum, udah jadi imam nggak usah lama-lama bacaannya, cukup dua periode gitu aja udah, jangan pakai nambah lagi. Satu periode, dua periode begini, apalagi dua periode, hancur bisa lah. Iya, kita ngikutin aja, tapi kita gedeg aja, gedeg aja, gedeg, bener. Iya, udah kelamaan lo, pakai diundur lagi, suwe banget, menyalahi konstitusi dong, bener. Wow, 5 tahun ya 5 tahun, pemilihan lagi. Yang menambah aja masih kurang aja, kurang. Udah, jangan lama-lama, ditinggal makmum ntar. Bener, Bang. Yang alim, yang maunya rakyat tuh tahu. Rakyat tuh pengennya nggak muluk-muluk, kagak muluk-muluk. Apa pengennya kita? Sekolah gratis, kesehatan gratis, lapangan kerja ada, sembako murah, itu doang, Bang, pengennya kita. Nggak muluk-muluk. Mulai besok kita harus ada perubahan 2024 itu. Tadi saya sebelum kemari ditelepon siang biar kumpul oleh Pak Anies. Alhamdulillah, Bib, ya. Tadi makanya maghrib saya masih di pertemuan di. Pondok Pinang sama beliau karena asisten beliau emaknya meninggal. Nah, kita sono kumpul. Sebenarnya acara 3 hari malam ini, beliau datang maghrib lebih awal, ngobrol sama beliau lama, masya Allah, luar biasa. Udah, tenang aja, Pak Anies. Sekarang banyak Pak Anies dibully, dikatain, dihina, antepin aja, jangan diladenin, jangan diladenin, jangan ditanggapin, antepin. Hidup laksana sungai, saya kata gitu. Kok laksana sungai, Pak? Iyalah, laksana sungai hidup, ada aja tai yang lewat, saya kata gitu sama dia. Antepin aja, biarin mau dikatain apa kayak, jangan nyantepin. Yang pada nyinyir kan MPA itu dia, ya enggak? Buktiin dengan karya nyata, saya bilang gitu. Udah nggak ada lagi pilihan besok, saya bilang gitu aja. Oh, tinggal nyari wakilnya dah, kira-kira siapa. Ustaz Tile mau, kata gitu dia. Wah, jangan dah, kalau Anies Tile begitu. Oh iya, jadi singkatnya jelek, antil. Wah, gitu, saya bilang gitu. Jangan, jangan, saya bilang gitu aja, Pak. Wah, Anies tawa geli banget. Allah, iya kan, kampanye lucu, antil, pilih antil, Anies Tile, antil antilan, PA juga ya. Mudah-mudahan dah beliau hajatnya dikabul, amin. 2024 insya Allah di pemimpin Indonesia, amin. Yang kita bangga-banggakan, biarnya gua kampanye aja, mengapa emang? Nah, itu mah gua. Iya, orang banyak ini kalau yang belain gua ya. Ya, mudah-mudahan kita bisa. Maafin Pak Guru, Pak Kiai, antepin ya, masing-masing pilihan lah ya. Iyalah lu, gitu, demokrasi lu biarin ya. Ini kan live ini langsung no. Wah, banyak yang netizen nih. Wah, deterjen banyak nih pada komen. Oh, deterjen apa netizen yang pada komen? Iya, biasa, Bang, dibully mantepin aja ya, orang milih antepin ya, serah ya ya. Ini ke sono-sono ngomong ini, Bang, ya. Masya Allah, imam syaratnya yang fasih, yang alim. Sama-sama alim, Ustaz, alimnya sama, fasihnya sama, saya bingung ini milihnya. Ya udah, kalau alimnya sama, syarat yang ketiga, yang lebih tua umurnya dia yang berhak jadi imam no di masjid, yang tuaan. Waduh, Pak Ustadz, saya lihat KTP nya lahirnya bareng sama ini dia. Oh, kemarin habis ulang tahun dia barengan. Oh, barengan, iya, sama umurnya sama. Ya udah, syarat yang keempat, kalau umurnya sama juga, apa yang keempat? Yang lebih dulu tinggal di kampung itu siapa, dia yang berhak jadi imam. Emang tinggalnya bareng, Pak Ustadz, dari masih kecil ini. Oh, sama dia kan CS kental dari masih kecil. Habis dah syarat fikih, habis empat, habis itu. Ya Allah, syarat yang kelima nih, syarat dari saya doang, saya tambahin, yang bininya lebih dari satu yang berhak jadi imam. Ini mah tambahan doang po dari saya ya, yang tambahan doang ini mah. Yang rada sabar cari kan bini dua, sabar dia, pulang sono dikuncin pintu, pulang sono dikuncin pintu, akhirnya tidur masih dia di kolong beduk dia tidur ya. Mudah-mudahan nih kita kebersamaan, kekompakan kita seperti sholat dalam berjamaah, amin. Kita kepengen kebersamaan, kekompakan umat Islam, jangan mau diadu domba, amin. Iya, umat Islam harus kuat bersatu. Bahkan Al-Imam Ghazali pesan buat kita, kun kal yadain wala takun kal udhunain. Umat Islam harus seperti dua tangan, jangan kayak dua kuping. Hidup kayak dua tangan, bapak ibu, jangan kayak dua kuping nih. Kuping kanan kiri nggak ada yang akur. Jangan, jangan kayak kuping, kuping kanan ngadep sono, kuping kiri ngadep sono, nggak akur dia. Kuping kanan budek, kiri anteng aja dia mak. Makanya lebaran gak pernah ketemu nih dia berdua. Jangan, jangan kayak kuping hidup. Hidup yang enak kayak dua tangan, beda tapi kompak, kanan sama kiri. Kiri gatel, kanan gak pakai diundang, datang garukin. Nggak mungkin tangan kiri gatel, kanan ngomel, "Mampus lu, garuk sendiri." Nggak ada. Tetangga lagi ada yang sakit, tengokin, jangan pakai diundang. Tetangga ada yang meninggal dunia, tengokin, jangan pakai takziah, datang aja, datang, jangan pakai diundang. Ini kadang-kadang tetangga lagi sekarat, rapat dulu, partainya apa itu dia lah, keburu mati orang. Tangan kiri gatal, kanan gak pakai diundang, datang garukin. Dua-duanya gatal bagaimana, Pak Ustadz? Hebat dia main garuk-garukan. Saling tolong menolong. Tangan kanan kerjanya cakep-cakep, salaman, tanda tangan, mau makan, nerima duit. Tangan kanan. Yang kiri nggak pernah iri, yang kiri sadar. Kata yang kiri, "Emang tugas gue bagian di belakang, biarin, gue mah bagian kobelisasi, bagian cleaning service, gue lakonin pembersihan." Tuh, tapi yang kanan nggak sombong, ingat sama yang kiri. Apa kata kanan? "Kiri, sabar, sabar kiri, walaupun yang terima duit gua, ntar gua ke mall, gua beliin jam tangan, kan yang make lu." Beda tapi akur, kerjasamanya kompak kanan kiri. Kapan kita jalan lenggang, tangan kanan maju ke depan, kiri ngalah mundur ke belakang, kiri yang ke depan, kanan gantian, ya deh, gue ngalah ke belakang. Cakep jalan kita. Coba lagi jalan kanan kiri nggak ada yang ngalah, ibu, jalan begini kita, Wah, kayak pampir kita. Itu namanya statis, jumud, beku, nggak pernah maju-maju. Kita pengen kebersamaan, kekompakan, kerukunan. Semuanya kita berjuang buat agama kita sesuai kemampuannya. Dan berjuang kudu punya senjata, kudu punya golok, pisau, kampak, silet, tergantung musuh yang kita hadapin. Ustaz, musuh kita akar nangka, kampak maju. Ustaz, musuh kita kumis, silet maju. Ngepas. Ini kadang-kadang terbalik, yang dihadapin kumis, yang maju kampak. Kumis kagak rapi, bibir somplak. Siapa jadi apa udah kagak jelas. Makanya kita sesuai kemampuannya. Habib Abdullah, Habib Husain, semuanya berjuang bareng-bareng sama kita sesuai kapasitasnya. Kita berjuang semuanya bareng-bareng. Doain IB Imam Besar Habib Muhammad Rizieq Shihab, beliau mudah-mudahan Allah kasih sehat, panjang umur, berkah. Mudah-mudahan beliau insya Allah sebelum 2024 udah keluar, amin. Kita doain Habib Bahar, kita doain para ulama-ulama kita dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jangan bicara soal radikal-radikal, nggak ada. Semuanya murni kita perjuangan, nggak ada radikal. Makanya kalau ada isu radikal itu bohong. Penceramah radikal tuh radikal, nyindir-nyindir pemerintah, enggak. Kita kritik artinya kita sayang, bener, Bang. Bukan berarti ngeritik itu musuh. Jangan orang ngeritik dianggap musuh. Musuh dia tuh ngeritik pemerintah mulu, tangkap, tangkap, tangkap. Dia kira capung kali, main tangkap tangkap aja. Ada aturannya. Dikritik berarti tandanya sayang. Resiko jadi pemimpin kalau dikritik, bener, Bang. Iya, makanya kita kepengen semuanya buat kemaslahatan, kebaikan bangsa negara kita. Kita cinta dengan Indonesia. Darah kita darah merah putih nih, merah kita darah, tulang kita putih, merah putih. Kita berjuang. Lihat orang-orang tua dulu berjuang kita untuk membela dan merebut kemerdekaan. Makanya kita bangga dengan mereka. Mudah-mudahan semua kita doain pemimpin-pemimpin kita yang zalim diberikan kesadaran oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kembali ke jalan yang benar. Amin. Ya Rabbal alamin. Doain para ulama kita, habaib kita, kiai kita, ulama kita, guru-guru kita. Allah berikan kekuatan, kesabaran dalam membimbing umat. Ilmu-ilmu beliau manfaat buat kita semua menghadapi Ramadan. Ayo sama-sama, ibu bapak, kita saling memaafkan sesama saudara kita saling memaafkan, bersalaman tangan kita, hati kita pun saling bersalam-salaman. Insya Allah masuk bulan Ramadan dengan hati yang bersih, dengan jiwa yang bersih, dan melaksanakan kegiatan ibadah dengan sempurna dan dapat titel dari Allah, la'allakum tattaqun. Amin ya robbal alamin. Jam 12 lewat 5 menit nih, kalau hitung-hitungan hari udah ganti tanggal ganti hari nih. Wah iyalah, bukan jam 12 lewat, ganti tanggal ganti hari ini. Nah, inilah ceramah terpanjang sedunia ini. Ceramah saya dari hari Sabtu sampai hari Minggu, lama ini. Nah iya, udah ganti hari ganti tanggal dah. Doain karena memang belum makan ya, Ustaz siapin ya kalau ada ya, guru kalau ada ya, kalau kagak bagaimana, kayak usahain juga ya. Bukan ngingetin, ngasih tahu doang, takut kelupaan ya barangkali dah. Mohon maaf Habibana ya, ntar doa Habib ya, jangan ntar doa, jangan mana-mana Bu, doa dulu. Nah kita ngaji dosa kita dirontogin, dosa kita ini dirontogin, dilempar ke laut, laut nolak. Dosa kita dilempar ke gunung, gunung juga nolak. Dosa kita dilempar sama siapa? Dilempar sama orang yang pulang duluan sebelum baca doa. Ayo udah lo, bye-bye pulang. Dah. Maksud hati memeluk gunung, tapi sebelumnya kita baca Fatihah dulu ya. Kita minta sama Allah mudah-mudahan apa yang kita niatkan yang baik diijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah kasih panjang umur dalam taat ibadah, Allah kasih rezeki yang banyak, yang halal, yang barokah. Allah jauhkan dari bala, Allah jauhkan dari musibah, Allah jauhkan dari malapetaka. Allah selamatkan kita di dunia dan selamat pula di akhirat. Anak-anak kita yang sedang belajar Allah berikan kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat, kelak jadi anak-anak khairun nas anfa'uhum linnas, menjadi anak-anak yang senantiasa yang solihin dan solihat. Amin ya rabbal alamin. Orang-orang tua kita, ibu bapak kita, keluarga kita, guru-guru kita yang sudah meninggal dunia, Allah ampuni dosa-dosanya, Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya menjadi taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir rasul biniyatil madhkur bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Ibu bapak, sebelum saya tutup, saya kemari bawa rombongan itu ada tim madu, produk madu Bang Tile. Ibu mau beli silakan, ada di standnya. Ibu beli sama aja ibu. Udah menyumbangkan sebagian harta ibu untuk perluasan pembayaran pembebasan tanah yang ada depan rumah saya buat pondok pesantren. Ada 3.000 saya gitu bebasin ibu. Makanya saya nggak mau mintain nanggokin gitu, mintain dana buat pembebasan, enggak. Saya pengen timbal baliknya ada jualan madu murni, ada madu madu murni asli. Ayah Haji Rhoma Irama udah langganan, Babe Haikal udah langganan, murni asli, nggak ada campuran sama sekali ya. Ayah Haji Oma tuh pesen kalau setiap bulan 30 liter, 40 liter. Makanya beliau masih seger aja, umur 75 masih kuat manggul gitar tuh. Gitar kok yang 10 kilo itu beratnya, yang ujungnya kagak ada. Wow, kalau dia nyanyi di Indosiar begini aja, karena emang begini aja nyari ujung gitarnya, mana ujung gitar gua. Nah, tapi beliau masih sehat aja, alhamdulillah. Makanya minum madu Bang Tile katanya ya. Bagi yang punya duit beli silakan, yang kagak punya duit minjem sama temennya silakan ya, bagaimana kayak akalin ya. Itu aja barangkali dari saya, mohon maaf Bib, ini ya bukan jualan ya, itu mah namanya ngarap-ngarapin aja ya. Dan mudah-mudahan, karena memang madu satu botol dua botol yang ibu beli itu semua keuntungannya untuk pembebasan lahan yang saya bebasin. Nggak banyak man, 3.000 buat Mahad Bib ya. Doain ya Bib ya, biar lancar semuanya. Amin ya Allah, kabul dah, doain ya. Dah, ini aja maksud hati. Memeluk gunung apa daya gunungnya meletus. Kalau ada sumur di ladang boleh kita numpang mandi, kalau ada umur kita panjang boleh numpang mandi lagi. Dari saya cukup sekian, mohon maaf ya. Jangan lupa panitia bang ya, anak pitik dimakan tikus, ambil plastik tolong dibungkus ya kalau ada, itu juga kalau ada. Ini dari tadi tawa mulu bocah hadro lu ya lah dah. Anak hadro macam-macam, anak hadro bang. Hadro artinya menghadirkan, Pak. Siapa yang dihadirkan? Rasulullah tuh baca tola'al badru alaina, yang megang buas, wah cuma Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, Ciputat Ciledug, anak hadro. Pokoknya ada cewek didemenin sama anak hadro, terima aja neng, pokoknya aman terjaga. Ada yang nyolek digampar langsung anak hadro, langsung melintir ukuran dah. Nyanyi lu tawa mulu bocah. Dah, ini aja, mohon maaf Habibana ya, mohon izin ya, ya Allah. Dan dari saya mohon maaf, akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.